Kaudieng hangoi kabun jongni mai khangda sungsin nari mana wakal lengko nei amaga harawi tilliba omba semri kutkan pangenna madana miyam ka singthagiwa gumbiri piram pen libra urabasu sahi kaya khokhiba lantum miyam dagi hengat naba taloi musin ningsing hari unama warina khungkhiba mapagi laman yaurkhiba mapana masada karigi kiri luchingba oiraga taramlani John F Kennedy sikibani miyamna nungsibagi dama angakpa thonani tangraba aranbada yomnaba hachangdo chatli nomaina yomduna loiba naiba makoksida khangna khangdena ikaiba mapa leite oigaba ngangbada ai khaktagi wakhalda ngawriba singgi tungillaba khongbiroi na koisu tarabra saklakliuse kholause nungaibina chatliba lambido surakani soidana nakoidasu hanga khonjena mit pangakpada loina rakaba asibagi mamina puduna chakhini thawai tama sana lupa yum lan pungama puraga chakhidri kanamatan mairi no wakai duna aroibda sakini phi thongda wakchang tama karigi mihori karam chawa wakal pen banaidawa ikaidawa bukje ngak tabangamdi miyoi baman basa wabi dabadi natte papchebal labana koigisu lena phangba lena satpa soidabani khurumnari ba sai baba pukhide sana amatta kanagino karigino kanagino no ai se